るし、vanhaema hoiab kodus last ja siin Jaani juures on see põhiasi, et sa teed juua kogu aeg. Jaan pakub teed. Kõik muu nagu ehitub selle tee ümber. Et isegi kui meil oli kokkulepe, et teha muusikat, siis minu jaoks ikka see tee joomine on nagu tähtsam kui see muusika. Ma ei tule siia selleks, et, et tegelikult ennast lavaliselt väljendada, isegi kui meil on see kokkulepe. Ma tulen siia selleks, et juua teed ja suhelda. Sest väga vähe on inimesi, kes seda veel teevad. Et lihtsalt juuvad teed ja suhtlevad oma vahel. Eestis puudust. Et Indias oli tava, et juuaks teed ja suheldakse. Ja see tava oli väga igapäevane. Ja siin otsi nagu tikku tulega taga seda võimalust kord mõne kuu jooksul siis Jaani juurde tulla ja teed juua ja suhelda. Paraleelmaailma. Mul on olnud ikka
samal peol nagu inimestega, aga sa lähed hoopis teist reaalsust. Sinu jaoks on mingi eraldi päris suur lugu koostatud sellel peol. Sa nagu mängid seda mängu kaasa nende reeglite järgi, mis on sulle antud seal. Ja sa ei saa sealt välja enne kui sa küsid. Väga soovitan seda laati kogemus.